Үтүө киэһэ буоллун, ааһан эрэр күн сүрүн сонуннарын бүгүҥҥү биэриигэ көрүҥ. Студияҕа Иван Яковлев үлэлиибин бу чааска. Баһаар умулларааччылар сыраларынан үгүс ойуур уотун хаптаттылар. Уһук Илин сайдыытын түстүүр Илиҥҥи экономика форума сарсыҥҥыттан Владивостокка саҕаланыа. Саха сириттэн халыҥ делегация тиийдэ. Суол сайдыы хорук тымыра Горнай Аахматыгар суол кэрчигин өрөмүөннээн аспааллаатылар. Үлэһит киһи өлөн-охтон биэрбэт, Сунтаар улууһугар сири кытта үлэҕэ түбүгүрбүт дьону чиэстээтилэр. Саҥа үөрэх дьылыгар саҥа таас оскуола Кэбээйи Мукучутугар үөрэх кыһатын дьиэтэ үлэҕэ киирдэ. Баһаар умулларааччылар сыраларынан үгүс ойуур уотун хаптаттылар. Онно биир республика баһыйар өттүгэр ардаан уопсайа 75 тыһыынча гектар сиргэ умайар 5 ойуур баһаара хаалла. Ити эрээри Уус Алдаҥҥа саҥа баһаар күөдьүйэн тахсыбытын ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ону тэҥэ Сунтаар улууһугар баар ойуур уотун иэнэ биллэ улааппытын бэлиэтииллэр. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суоллара национальнай бырайыак чэрчитинэн Дьокуускай Ааһыма икки ардынааҕы суол өрөмүөннэнэн толору аспаалланна. Үлэни Мэҥэ массыына магистрала тэрилтэ ыйыллыбыт кэмин иннинэ бүтэрэн, айанньыттар сынньалаҥнык айанныыр буоллулар. Суол олох хорук тымыра. Маныаха федеральнай суолталаах трассалар тыа сиригэр сайдыы күүһүн түстүүллэр. Бу күннэргэ Горнайга Бэрдьигэстээх Аһыма трасса суолугар 10 километр үрдүк хаачыстыбалаахтык аспаал ууран болдьох иннинэ бүтэрдилэр. Аһыма бөһүөлэгэ Кэбээйи уонна Бүлүү бөлөх улуустарын суолун төрдүгэр түөлбэлээн турар буолан сүдү суолталаах. Биһи нэһилиэкпитигэр оттон бу, бу суол арыллан придорожнай сервистэр, сууйар сир, Чол бу предпринимательскай өттүгэр сайдыы барыа дии саныыбыт. Уонна бу уһулла турар сирбитигэр эмиэ уже кафе курдук оҥоһулла турар. Онно дьон кэлэн сынньаныаҕа. Суол баар буолуо, олох баар, барыта чэпчиэ. Бэрдьэстээх олохтоохторо уунан хааччыллыыбытыгар улахан төһүү күүс буолуоҕа. Уонна ону тэҥинэн быйыл транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ өйөбүлүнэн нэһилиэктэри кырдалынан сырыы олохтоноругар автобустар кэлбиттэрэ. Онон буоллаҕына биллэн турар бу суол условията тупсуута бу манна эмиэ улахан көмөлөөх буолар. Үлэни Мэҥэ айан суола хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннээтэ. Салайааччы Артур Шагинян суол тутуутугар хаачыстыбаҕа сүрүн болҕомтону уурбуттарын мэктиэлээтэ. Барыта трассаҕа 282 метр уһуннаах 16 ууну ыытар турба уурулунна. Балтараа тыһыынча метр суол кытыытынан анал суол буомнарын уонна 152 суол бэлиэтин туруордулар. 10 километр үлэ киллэрдибит. Ол курдук быйыл буламмытыр өссө Бүлүүттэн Чыбыда муостатыгылы 16 километр киллэрэбит. Ол курдук эмиэ 15 километр биһиги Мирнин холуур киллэрэбит. Мирнин районугар. Онтон сылгы уопсай биһи 100 километры асфальтан оҥоробут. Онтон бу үлэ хамнас бара турар. Онно мин үөрэрим диэн бу бу объегы биһиги сурук иннигэ туттардыбыт. Икки иннигэ туттардылар бу подрядчик. Үчүгэй качестволаахтык уонна үчүгэй үлэлэннэр. Онон атын да туохтарбыт үлэһиттэрбит тэрилтэлэрбит үчүгэй туттарыктар диэн улахан эрэллээхпит. Үүммүт ыйганы Бүлүү улууһугар 20 километр суолу түмүктээн туттарыахтара. Аида Ноговицына, Горнай. Сарсыҥҥыттан Владивосток куоракка тохсус төгүлүн Илиҥҥи экономика форума саҕаланыа. Уһук Илин сайдыытыгар быһаччы дьайар бөдөҥ тэрээһиҥҥэ Чуумпу океан Азия түөрт дойдутуттан түөрт тыһыынчаттан тахса киһи кыттыаҕа. Форум дьылабыай программатын сэттэ хайысхаҕа араардылар. Онно транспорт, тиэйии таһыы боппуруостарын таһынан сыыппара салаатын, бэл киинэ спорт сайдыытын ырытыахтара, кэскиллээх быһаарыыны ылыныахтара. Саха сирин халыҥ делегацията бастакы күн хас да дьылабыай көрсүһүүгэ кыттыаҕа. Что меня порадовало в подготовке к девятому ВЭФ, это, как мне кажется, найден правильный баланс между жизнью и работой. Все-таки большинство людей не живут, чтобы работать, а работают, чтобы жить. И представляя регионы Дальнего Востока не только для инвесторов, не только показывая достижения в области роста промышленности, экономики, богатства недр, технологии, но и показывая красоту природы, показывая глубину культуры и показывая, насколько интересно в этот регион приехать. Дьылабыай программаны таһынан Уһук Илин регионнарын сырдатар, культураларын билиһиннэрэр тэрээһини форум устатын тухары ыытыахтара. Саха сиригэр анаммыт муннукка араас кэнсиэртэри, флешмобтары тэрийэн ыытыахтара. Ону сэргэ Уһук Илин саамай улахан регионугар анаммыт быыстапка дьон көрүүтүгэр туруоҕа. Хас сыл аайы буоларын курдук бу Владивосток куоракка Уһук Илин эҥэр саамай киинигэр ылай ыытыллар Уһук Илин эҥэр уулуссата диэн фестивальга Саха Өрөспүүбүлүкэтэ культураны, искусствоны сыл аайы көрдөрөр. Быйыл эмиэ оттон хатыламмат Хотугу сулус дойдута Саха сирэ диэн ааттаах программаны бэлэмнээн кэллибит. Оннуттан бу сарсыҥҥаттан балаҕан ыйын үһүс күнүттэн тохсус балаҕан ыйын тохсус күнүгэр диэри күн аайы араас тэрээһиннэри, киинэ да буоллун, спортивнай көрүҥнэр да буоллуннар, норуот үҥкүүлэриттэн, норуот фольклоруттан саҕалаан үрдүкү искусство нүөмэрдэригэр тиийэ барыта баар буолуоҕа. Сунтаар Куокунутугар сири кытта үлэни саҕалаабыт үтүө дьон түһүлгэлээтилэр. Ол курдук билигин саамай өлгөм үүнүүнү биэрэр Улахан Табаҕа сирин 65 сыллаах үбүлүөйэ буолла. Кириэстээх кооператива урукку сопхуос саҕанааҕы сирдэри барытын биир да гааны хаалларбакка чөлүгэр түһэрдэ. Өҥ буолаларыттан саамай быйаҥнаах уонна киэҥ нэлэмэн бааһыналардаах Улахан Табаҕа сирэ буолар. Манна 65 сыл ынараа өттүгэр сылгыны, сүөһүнү үрдүк хаачыстыбалаах, иҥэмтиэлээх дороххой аһылыгынан хааччыйар сыалтан кырыс сири өрө таһааран буола оҥорбуттара. Үбүлүөйдээх сылга Кириэстээх кооператива бэтэрээн үлэһиттэри түмэ тардан сирдэрин уруйдаатылар. Табаҕаҕа киириигэ аҕыһон сылларга күүстээх үлэҕэ сылдьыбыт комбайны туруордулар. Манна үлэлээбит бэтэрээннэр бүгүн бу кэлэннэр комбайннара бу сквергэ кэлэн турбутуттан аһара улаханнык үөрдүлэр уонна комбайнбыт улаханнык ыһыллыбакка үчүгэйдик туруктаах тура этэргэ дылы билин кыратык көрүнүҥ уоттаатыҥ да барар туруктаах. Оччолорго сири кытта үлэни өрө тутан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит үтүө дьон мустан үөлээннээхтэрин кытта сэһэргэһэн бэртээхэй күн буолла. Кинилэр кэлэр көлүөнэҕэ хаалларбыт баайдара хос сөргүтүллэн барыта 1490 гаалаах сиртэн сыл ахсын өлгөм үүнүүнү ылаллар. Өссө даҕаны салгыы Улахан Табаҕа дьоҥҥо норуокка туһалыы турарыгар бааһынаабытын этэбит. Билигин сир бородууксуйатын хамаҕатык ылыыга аныгы оборудованиелар, техникалар элбэхтэр. Кооператив материальнай базатын тупсарыыга күүскэ үлэлиир, онон сыл ахсын үлэ хаамыыта судургутуйар. Кырдьаҕастар урут маннык техника арааһа баара буоллар, өссө элбэх сири оҥорон хаалларыа этибит дииллэр. Кооператив кэнники сылларга чэбдигирдии программатыгар киирэн Оло этэргэ сүүһүнэн миллионнаах техника ылынна. Ити холбонор бу оборудованиелар түк кабарта хаҥалар билигин. Бу тяжелый диске мин хоһорум. 18 сантиметр диригинэн барар. Практически булууга холбуйар. Улахан Табаҕа кырыс оһорбо сирдэрэ туһаҕа тахсарын туһугар Сунтаар ыччата бүттүүн үлэлээбитэ. Элбэх бултаах сир аһа, эмтээх от дэлэйдик үүнэр сиригэр үлэннэн эрэ буолбакка, манна аналларын көрсөн ыал буолан, оҕо-уруу тэриммит дьон олус элбэх. Онон үтүө дойдуга махталлаах дьон үгүс. Улахан табаҕа диэн кирдик улахан үчүгэй өттүктээх ирдиибин мин. О курдук мин манна дьолбун көрсөн, ыал буолан ньирбааччы олоробун. Уонна урут үлэлээбит ирбин көрөн долгуйдум. Бу курдук аҕа көлүөнэ оҥорбут үтүөтэ умнуллубакка Табаҕа сирэ үүнэ-сайда турдун. Ньургуйаана Харчасова, Сунтаар. Билигин сайын устата үүннэрбит, көрбүт, истибит оҕуруот аһын хаһаанар кэм. Таатта улууһун олохтооҕо эдэр ийэ Юлия Голикова үүнүүтүн кыһыҥҥыга анаан бэлэмниирин тэҥэ, оҕуруотун хойукка диэри быспакка, ыкса күһүҥҥэ диэри үүнүүнү ыларга кыһаллар. Тааттаттан ыыппыт сюжеттарын көрүөҕүн. Күһүн хаҕыс салгынын тымныытын аахсыбакка эдэр хаһаайка Юлия Голикова үүнүүтэ билигин да күөҕүнэн өрө анньан олорор. Асчыт, хаһаасчыт ийэ моркуоба, сүбүөкүлэтэ, кабачога, тыыкыбата өрүү буоларын курдук быйыл эмиэ өлгөм үүнүүнү биэрэн үөрдүбүт. Юлия оҕуруотун бастакы хаһыҥнарга былдьаппат гына бу күннэргэ бүөбэйдэһэрэ элбээбит. Элбэх ас биэрдин, өлгөм ас биэрдин диэммин, хэбирдэхтэрбин бу наһаа били улааппыт, эргэрбит хэбирдэхтэрин кырыйабын. Оччоҕуна кини уута хаара аһыгар киирэн бурдук кабачогум күһүн устата һин биир үчүгэй урожай биэрэр буолар. Голиковтар оҕурсуулара күһүн кэлбитин мэлдьэһэрдии эмиэ астарын кута тураллар. Сүүһүнэн бааҥканы кыһыҥҥыга оҥорон хаһаанар киһи теплицэтин тымныйда диэн эрдэ эһэн кэбиспэккэ, төһө кыалларынан үүнүү кэмин уһата сатыыр. Төһө даҕаны таһырдьа тымныытын иһин бу оҕурсууларбын үөһээ үүнэн баран истэҕин аайы умнаһан аллараа түһэрэммин көмөн иһэбин. Оччоҕуна бу оҕурсум саһарбакка өссө төһө да тымныы буолбутун иһин өлгөм үүнээйи биэрэр. Тараҕай хаалбыт дьэ эрбэһэнин ыламмын маннык буорга көмөн биэрэбин. Көтөн хаалбатын диэн тимир колышкалары туруортааччым. Кыһыны устата биһиэ бу овощи диэни атыыласпаппыт. Барыта бэйэ үүннэрии, тоҥоруу, онно ол хаһаанаммыт элбэх баҕайыны хайыыбыт, хаччыт түтүгэр барыһырабыт. Сайын көрбүт-истибит оҕуруотун аһын Юлия буһаран, тоҥорон, кыһын устата бэйэ минньигэс аһынан дьиэ кэргэнин чугас дьонун күндүлүөҕэ. Жанна Бурмистрова, Таатта. Хас биирдии оҕо ситиһиитэ федеральнай бырайыагынан Хаҥалас улууһугар ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Покровскайга эбии үөрэхтээһин улуустааҕы киинигэр техническэй хайысхалаах уонна туризмы сайыннарыыга кыраайы үөрэтиигэ анаммыт кабинеттары үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Оҕолор сайдалларыгар, үүнэллэригэр анаммыт хостору оҥорорго улуус дьаһалтата, үөрэх управлениета улахан көмөнү оҥорбут. Инникитин киин былаана киэҥ. Робототехниканы эпоксиднай смоланан үлэлииргэ мастарыскыайы, уһанааччыларга сувенирдары оҥорор сыаҕы уонна да атын олох хайысхатын хабар куруһуоктары арыйан, тэрийэн үлэлэтэр баҕалаахтар. Ити проектыга биһи осынан иккитинче хүрбэкки хүрбэ хыллаахтан именно киссэбит үлэлэһэбит. Былырыын элбэх конкурска кыттаммыт икки хос диэн биэрдилэр. Биир туристическое направление уонна биир меккер диэн именно техническое направление ыллыбыт. Уонна бу ишева хосторго киирэммит оборудованиетын полностью капитальный ремонтнатан хайаан оборудованиетын биэрэннэр. Бүгүн уже үлэҕэ уже бэлэммит. 3D принтердер кэллэр, квадрокоптердер кэллэр, GPS карта кэллэ, уонна ти туох робототехникалар туохтара, конструктордары кэллэр, түйүкүт оннук элбэх. Үүнүү сайдыы үктэллээх өссө биир саҥа үөрэх дьыла саҕаланна. Амма улууһугар 230-тан тахса кырачаан оскуола боруогун аан бастаан атыллаата. Леонид Киренскэй аатынан Амматааҕы лицейгэ маҥнайгы кылааска 35 оҕо киирдэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар оҕоҕо патриотическай тыыны иҥэрэр, дойдуну таптыырга, дьиэ кэргэн тутулугар үөрэтэр саҥа интэриэһинэй предметтэр баар буолуохтара. Үөрүүлээх күҥҥэ оскуола боруогун саҥа атыллыыр кырачааннар 11 кылаастартан дьоһун бэлэхтэри туттулар, инникигэ сирдиир үтүө тыллары иһиттилэр. Амматааҕы лицей учууталлара, үөрэнээччилэрэ эһиилги үөрэх дьылын саҥа сырдык киэҥ уораҕайга көрсүөхпүт диэн олус эрэнэллэр. Быйылгы сонуммут диэн биһиги беспилотные авиационные системы диэн проекка киирдибит. Ол киирэммит оттон биир улахан эки кабинет бэлэмнээн олоробут. Онно оҕолору быйыл оттон бу дрону хайдах оҥорорго, таҥарга, көтүтэргэ үөрэтиэхтээхпит. Оннуттан оскуолабыт тутулла турар. Эһиилги дьылга холобура бастакы сентябрьга биһи саҥа оскуолабыт өрүттүнүөхпүт диэн эрэнэбит. Оттон Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин Таҥара орто оскуолатын коллективын баҕа санаата туолла. Үөрэхтээһин национальнай барылынан саҥа оскуола аана тэлэччи арылынна. Дьоро түгэн үөрүүтүн Ил Дархан Айсен Николаев уонна үөрэх, тутуу министрдэрэ, Ил Түмэн дьокутааттара тэҥҥэ үллэһиннилэр. Коллегам Екатерина Аммосова бэлиэ түгэҥҥэ эмиэ сырытта. Саҥа сырдык кыһа тэлгэһэтигэр ырыа-тойук дуорайар, Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэ өрөгөй үөрүү үктэллэнэр. Нэһилиэк улуус кииниттэн Сангаартан 300 километр ыраах баарынан саҥа таас оскуола сандаарбыта кэскилгэ түөрэҕи түһэрэр. Саҥа оскуолабыт олус үчүгэйкэн таас оскуола. Бу оҕолор бука бары дьэ харыстаан Харахтарын каратын курдук харыстаан, сыасым курдук тутан үөрэниэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит. Сахабыт сиригэр, дойдубутугар, төрөөбүт сирбитигэр улахан туһалаах, ситиһиилээх дьон буоллуннар диэммин баҕарабын. Мукучуга Танара оскуолата 1931 сыллаахха арыллан, холбоон 78 көлүөнэ куорсун анньыммыта, ол иһигэр социалистическай үлэ геройа Михаил Спиридонов үөрэммитэ. Онтон бүгүн саҥа оскуола модьоҕотун 15 кырачаан долгуйа атыллаан, хоһоон ааҕан чуопчаарда. Кэбээйи кэскиллэрэ бу иннинэ эргэ мас оскуолаҕа мусталлара. Ону көтүрэн баран 2016 сыллаахха таас кыһа укулаата ууруллубута. Ол эрээри тутуу сыыһа бырайыактанан тохтоон хаалбыта. Ону салгыы үөрэхтээһин национальнай барылга киллэттэрэн үлэни күөстүү оргутан саҥа оскуола уота тырымныы тыкта. Күн уотугар күлүмнүү оонньуур, оскуола күлүүһүн тутар Иван Егорович Левин аатынан тус предметтэри дириҥэтэн үөрэтэр Танара орто оскуолатын дириэктэрэ Евгений Петрович Эверстов. Билии-көрүү уораҕайа 275 миэстэлээх, 2 мэндиэмэннээх ис-тас оҥоһуулуун үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга анаммыт. Аныгы оборудование хас биирдии класска бар. Химия клаһыгар холобура араас опыттары оҥорорго элбэх туһалаах маллар бааллар. Түгэнинэн туһанан Танара оскуолатын үөрэнээччилэриттэн улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Ил Дархаҥҥа оскуоланы тутааччыга тутарга көмөлөспүт дьоннорбутугар. Итинник аныгы тупсаҕай көстүүлээх үөрэхтээһин тутууларын оҥоруу республика биир тутаах соругуттан биирдэстэринэн буолар. Бу ааспыт сыллар устата биһиги 5 бу хаҥа оскуола дьиэтин үлэҕэ киллэрдибит, 16 сылтан хаҕалаан. Быйыл биһиги ааҕарбытынан 13 оскуола үлэҕэ киириэҕэ, сыл бүтүөр дылы. 4 оҕо уһуйаана киириэхтээх. Үлэ барыта объекта барыта күүскэ бара турар. Онон биһиги кэлэр да сылларга бу оскуола тутуутун, оҕо уһуйаанын тутуутун, уопсайынан бу үөрэҕирии систиэмэтэ хайдарыгар дөссү улах болҕомтобутун мөлтөппөккөбүт, дөссү күһүрдүөхпүт диэханыбын. Тоҕо диэтэххинэ ханнык баҕарар омук үөрэхтээх буоллаҕына, билиилээх буоллаҕына хайдар кэскиллээх буолар. Кэскилгэ далаһа кэбиһэн Мукучу нэһилиэгин оскуолата агро хайысхалаах бизнес-инкубаторга Кэбээйи аатырбыт соботуттан чипсыга, сушига тиийэ оҥороллор. Ону таһынан көмүс лапчааннаах хатырыгыттан паннолары, хартыыналары, киэргэллэри ойуулууллар. Бу хабаҕыттан шашлычокты, бу умуоҕун илдьиритэн туох оҥор, порошок оҥоруппут. Бу үөһүттэн антисептик ити көмөҥгө ыарыйдааны сайҕанаҕын. Саха сиригэр аныгы сүүрээни киллэрсэр оскуола биэстэ төхтөрүйэн грант ылан турар. Саҥа дьиэҕэ көһөн үлэлэрин өссө кэҥэтэргэ дьулуһаллар. Биһи оскуолабытыгар төгүрүк сыл үлэлиир теплица үлэҕэ кирээри турар. Теплица үлэҕэ киирдэҕинэ биһи олохтоох нэһилиэнньэни үүнээйиннэн, оҕуруот аһынан, продукциянан хааччыйабыт, хааччыйыахтаахпыт. Оҕолор науканнан дьарыктаналлар, биһиэхэ салайааччыбыт Константин Максимович Степанов буолар. Мукучу нэһилиэгэр өссө республика араас уһугуттан уолаттары түмэн хапсаҕайга дьарыктыыллар. Онон саҥа оскуола дьэндэйэн, үүнэр көлүөнэ дэгиттэр сайдарыгар аартык арыллан, суол кэҥээн иһиэхтин. Екатерина Мосова, Дьулустан Никентьев, Кэбээйи, Дьокуускай. Учуутал кэрэҕэ сирдиир суолдьут сулус. Бүлүү улууһугар быйылгы үөрэх дьылыгар 11 эдэр учуутал кэлэн оҕону чаты сырдыкка кэрэҕэ сирдиэҕэ. Салгыы Александра Хабычарова сюжетын көрүҥ. Бөкчөҥөр оскуолатыгар быйыл 5 кырачаан оскуола боруогун аан бастаан атыллаата, сибэкки дьөрбөтүн өрө тутан маҥнайгы учууталын көрүстэ. Манна кини ааҕа суоттуу үөрэниэ, билиини көрүүнү иҥэриниэ. Биһиги от үөрэхпитин бүтэрэн баран Дьокуускайтан хаҕалаабыппыт, онно 16 оскуолаҕа үлэлээбиппит, Кэбээйи улууһугар үлэлиир уонна бу кэргэним аҕатын дойдутугар үлэлии кэллибит. Впечатление үчүгэй, хантара барыта үчүгэй баҕайы, үчүгэй баҕайытык үлэлиэхпит, тиһаныыбыт, икки оҕолоохпут, иккис класс биирэ, биирэ биэстээх. Быйыл Бөтүҥ оскуолатыгар түөрт специалист үлэлии кэллэ. Барыларын кытта билистибит, үчүгэй баҕайы эдэр үлэһиттэр. Уонна бу үөрэх дьылыгар учууталларга, оҕолорго ситиһиини баҕарабыт. Үүнүү сайды үктэллээх өссө биир саҥа үөрэх дьылын оскуола 60-тан тахса үөрэнээччилээх көрүстэ. Үөрэх кыһата агро хайысханы тутуһар, манна оҕуруот аһын арааһыттан олордоллор, эмтээх үүнээйини үөрэтэллэр. Оҕолор школьный бизнес инкубаторга проектка күүстээхтик дьарыктаналлар. Ол онно кинилэр араас үүнээйиттэн мастер оҥороллор, чайдар оҥороллор. Биһи оскуолабыт Григорий Федотович Николаев аатын сүгэр, эһиилги 2025-26 үөрэх сыла 95 сыллаах юбилейбытын көрсөөрү турабыт. Бүгүн Бүлүү улууһун бары оскуолаларыгар үөрэх дьылын саҕалыыр маҥнайгы чуораан чугдаарда. Ол курдук улуус үрдүнэн быйыл маҥнайгы кылааска 365 оҕо киирдэ. 11 эдэр учуутал кэлэн үлэтин саҕалаата. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Нэдиэлэ бастакы күнүн сүрүн сонуннарын түмэн кэпсээтэххэ итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Бу ааспыт өрөбүллэргэ Федеративнай Германия сирдэригэр, ити сирдэрэ диэн аатталар штаттара курдук быыбар буолан ааста. Германия барыта 16 итинник сиртэн турар. Бу өрөбүллэргэ буолбут быыбардарга бу Саксонияҕа уонна Тюрингияҕа улахан хамсааһын таҕыста. Тюрингия диэн сиргэ Альтернатива для Германии диэн ультраправайдар партиялара 68 миэстэни ылыахтаах буоллап, олохтоох парламеҥҥа 68 миэстэттэн 32 кириэһини былдьаабыттар. Иккис миэстэлээх христиан-демократтар 23 миэстэни ылбыттар. Сара Вагенкнехт диэн дьахтар партията 16 дьокутааттанна, онтон Шольцпут 6 эрэ дьокутааттаныах курдук. Саксонияҕа ити 30 бырыһыан курдук быыбардааччыны аадыгылар эмиэ ылбыттар. Христиан-демократтар 31 бырыһыаннаахтар, Сара дьоно 11 бырыһыаны ылбыттар. От күөхтэр ити билигин Анналена Бербок тас дьыала министрэ, олохтоох парламеҥҥа букатын даҕаны миэстэҕэ тиксибэтэх. Бу Саксония 2, Тюрингия 2 уруккуттан ГДР сирэ-уота, нэһилиэнньэтэ бу Арҕааҥы Германияттан быдан кыра. Арҕааҥы Германия 68 мөлүйүөн киһи олорор буоллаҕына, бу илин 12 аҥаар мөлүйүөн киһи олорор. Холбоһууттан бэттэх бу олохторо улаханнык тупсубатах быһыылаах. Манна социалистартан арахсыбыт, ити эппитим курдук Сара Вагенкнехт партията лаппа үрдүк куоластаах, аны көрөгү курдук Альтернатива Германии диэн эмиэ тахсан кэллэ. Бу икки партия отой даҕаны Шольц Украинаҕа ыытар политикатын утараллар, Украинаҕа көмөнү биэримэҥ дииллэр, Россиялыын өйдөһүөххэ дииллэр. Аны Илиҥҥи Германия олохтоохторо ханаалара, менталитеттара бу арҕааҥҥыттан арыый атын быһыылаах, ол иһин экономикаттан ураты аны уоттаах эрии туруо диэннэр эмиэ куттаналлар, дьаахханаллар эбит. Былырыын Светофор диэн ити ааттыыр былаас коалицията Баварияҕа уонна Гессен диэн сиргэ Христианскай демократическай союзка уонна Христианскай социальнай союзка кыайтаран турар. Шольц ити социальнай демократическай партията Баварияҕа аҕыс эрэ бырыһыаны, аҕыс эрэ бырыһыаны ылан турардаах. Альтернатива для Германии диэн партия 18 бырыһыаннаах. Ону эмиэ кыайыыны ылбыта, былырыын эмиэ. Россияттан энергоресурсата суох буолбут Германия экономиката энчилээбитин туһунан бэл арҕааҥҥы институттар бэйэлэрэ суруйаллар, экономистэр. Быйыл ис оҥорон таһаарыы продукцията ВВП дииллэр ити нэһиилэ нуул бырыһыаны ааһара дуһуоҕа дуу боппуруос турар эбит. Роберт Хабек диэн ити экономика министрэ балаһыанньабыт ыарахан диэн аһаҕастык билинэн турар. Аны бюджеттэриттэн ылтаан бу Украинаҕа көмөнү арыый аҕайытыахха эҥин диэн саҥа иҥэ иһиллэрэ баар. Инньэ гынан Шольц уһаабат буолла дии саныыбын. Эһиил Германия Бундестагын улаата парламенын улахан быыбара буолуохтаах. Онно дьэ бу оппозиция тахсан кэлиэн сөп. Санкциянтан экономиката энчирээбит Германия олохтоохторо бука Шольцу итиннэ ыкка барар буолуохтаахтар. Ыаллара Макрон эрдэлээн быыбар ыытта, куолаһы оонньотуом диэбитэ буолуо даҕаны ол кыаллыбата. Билигин Францияҕа 2 ыйтан ордук премьер олоҕолороллор. Ити кыайбыт непокорившаяся Франция диэн ити хаҥас күүстэр коалициялара киллэрбиттэрэ биир киһи кандидатуратын Люси Касте диэн, бу кини премьер оҥор диэн, ону Макрон өйөөбөтө, ол иһин Макрону устуохха диэннэр импичмент оҥорор сылдьаллар диэн суруйаллар. Инньэ гынан быйыл буолбатаҕына эһиил Макроннаах Шольц история сыбаалкатыгар аайа хылынан быраҕыллыыһылар диэн түмүккэ кэллим. Аныгыскы биригэ көрсүөххэ диэри.